kafla og endirinn sem var skrifið í... Nei, það er svo. Ég þakka fyrir þennan nýja dag og þykkan svo í öllum myndum sínum. Ég klæði mig og raula lítið lag við ljóð sem beið mín undir kodda mínum. Ég þakka fyrir lífsins litaskala sem lýsir sérhvern hlut ef að er gáð og hlustar miklu heldur en að tala og heldur að mér því sem ég hef sáð. Ég þakka orðin sem að sólin gefur að sumri til í faðmi jarðarinnar og jörðin dæsir dýrðlega og sefur og dreymir næstu gjafir ævi minnar. Ég þakka fyrir þig í hjarta mínu og þig þann fjársjóð innst í mínu hjarta, því allt sem gefur þú með brosi þínu er það sem gerir eilífðina bjarta. Ég þakka fyrir fugl á birkigrein sem fundið hefur ljóði sínu veg morgunstund með söngrödd sem er hrein og svífur hægt til mín sem andan dreg. Ég þakka fyrir brosin barna minna sem bæta mig og hlæja í sálu minni, sem hjálpa mér að vaka og að vinna og veita mér af allri gleði sinni. Í öllu sem heitir sorgarferli er nauðsynlegt líka að geta þakkað fyrir stundir sem að eru liðnar. Og ég þakka fyrir allt of stuttar stundir. Hvert stöku bros frá vini eða barni, ég geymi þær sem glitský þar sem fundir í gleði sinni spinna sól úr hjarni. Ég þakka fyrir mig að geta grátið, gömul sár sem ég hef öðrum veitt, með orðum sem í laumi ég hef látið lítið verða minna en ekki neitt. Að lokum ætla ég að lesa rétt síðustu ljóðin, sem að segja mjög margt vegna þess að og þess vegna hef ég alltaf verið svolítið töfuglega gáð þessari bók vegna þess að ég hef aldrei verið svona innilega einlægur eitthvað sem er svolítið fyndið. Ég þakka fyrir smáa lífsins loga sem lýsa mesta framtíð þegar dimmir af sakleysi þeim býðst að spenna boga þó blási þeim í móti vindar grimmir. Ég þakka líka fyrir gamlar glæður sem gefa í hinsta sinni brot af ljóma sem líður burt sem leyndarmál og slæður og lætur eftir nýja helgidóma. Ég þakka alla stundir, bæði og staði, sem standa, falla, hrynja, rísa og lifa, jafnvel allt á einu litlu blaði, allar heimsins klukkur neita að tifa. Ég þakka fyrir það að finna til og þigg á ný einn dag í veröldinni og það sem bíður, það sem ég skil og þig sem hlustar eftir sálu minni. Ég þakka fyrir þetta ferðalag þrönga stígu og samt þá er ég hér við upphafsreit og ævintýradag sem opnar kannski nýjar dyr að mér. Takk fyrir kærlega.